Jorhat on·ate, shooting uta. Shooting uta. क्या? क्या रेस्क्यू टीम? Rimchaksoa ripengrang, na·simang sakantiko changsataia channel-ona. Da·alba apsan dake anga na·simangna mingsa koborko share ka·na gita ra·baenga. Ian bilongen dukni ong·a ia koborde. Mijalo 30 October, uan Sunday ong·a, Robibar sal. Na·simang sakantian ma·sia, walni somoio Gujarat-o ge·sa bridge dal·gipa donga, uan 240 kilometer ine aganenga. Ua ru·gipa bridge ba dolong. Ua dolong aro bridge-ara Morbi district, Gujarat ine aganenga. Morbi district, Gujarat-o ine aganenga. Makhi River ine agana ua chikode. Ua chiko kabatgipa bridge ge·sa dal·gipa donga. Ua bridge be·aha mijalo walni somoio aro iano bang·bea manderangan janggi galna gita nangaha ine uamang kobor update-rango paragataha. Aro da·alona kingking mande sianiko ba manggisiko man·enga uamang, aro 131 ine aganenga update-o. Una agreba mande bang·batan iano ga·akaha. Maina nita bridge ru·a, saoba ja·achi re·enga, aro saoba bike, saoba gari, iano bang·bata manderang iano bridge-ko cross ka·giparang gnang. Uni gimin iano bang·a manderangan lak noba gualani dongja, mande iano lakna kom dongja, iano mande re·giparang ba cross ka·giparang ga·aktokaha aro ua bridge be·aha ine aganenga aro ua chiba ramram dal·amo. Uni gimin na·simang video clips-ko nikaha, na·simang ma·sina gita man·aha. Anga ka·donga na·simang sakantian ma·siaha, uni gimin na·simang video-ko namnikgenchimode like aro share ka·na gita man·gen. Aro una agre dingtang dingtang anga na·simangna kobor update-rangko ra·bana gita jotton ka·gen. Saoba gital dake channel naibode channel-ko subscribe ka·e donna gita man·gen aro na·simang madike nika na·simang comments-o janapna gita man·gen. Da·alo Indian Minister jakko ra·e ua kamrangko ka·enga aro mitamrang hospital-chi ong·aha aro mitamrang janggi galaha. Da·alo bang·batakon man·kujaenga. Da·onaba kingking ia kobor viral ong·e dongenga ba ia kam uamang continue ka·e dongenga, matchotkujaenga ine uamang koboro paragataha. Nisoenggipa sakantiko mitela, sika songdong malchina.